semua, selamat pagi, siang, sore, ataupun malam. Beta ucap selamat pagi, siang, sore, ataupun malam tu artinya untuk sapa sa yang mendengar beta pung, apa ini dia pung nama. Ada yang bilang, kapan hari beta ada dudu-dudu dengan salah satu orang dan itu orang bilang, "Kaka, ini kaka pung podcast tu bagus." Beta langsung bilang, "Hah? Sejak kapan be buat podcast begitu?" Setau beta, kalo beta kan buat YouTube selain karena be rasa kalo buat konten game itu kurang menarik untuk di Kupang dengan beta pung skill edit yang sonde bagus-bagus amat. Jadi beta bikin beberapa konten kayak reaction, trus beta bikin satu segmen baru yang di beta pung channel mengenai ini apa, Mari Katong Baomong, segmen Mari Katong Baomong. Dia bilang itu podcast, jadi beta rasa itu sebenarnya itu bukan podcast sih. Jadi beta mau bikin satu segmen baru. Beta awalnya mau bikin di channel baru, tapi beta rasa, wih, beta pung subscriber di sini, walaupun son banyak-banyak amat ju sih, tapi beta rasa ke rugi sa kalo misalnya beta harus buat channel YouTube baru lai. Jadi beta kas masuk sini sa, tapi dengan segmen yang baru, yaitu bacot atau dia pung singkatan tu Bacarita Cinta Orang Timur. Kenapa beta bilang orang timur? Karena beta pung tujuan buat ini podcast itu, beta pung target mendengar atau target viewer tu lebih mengarah pi orang-orang yang ada di wilayah Indonesia Timur, karena be son bisa menipu be pung diri sendiri bahwa beta sonde cocok kalo beta pake logat-logat ke Jakarta, logat Jawa dong pake gua, gua begitu, beta ke son cocok. Jadi beta pung target pendengar dong tu lebih baik di orang-orang di wilayah Indonesia Timur sa. Jadi beta pake logat yang ada di Kupang, terutama di Kupang, yaitu be pake beta, lu, sonde, itu semua-semua begitu. Kenapa sampe beta harus pake nama bacot? Bacot. Awalnya beta mo bikin ini segmen dengan nama bacot ni iseng-iseng sa, karena waktu di jalan jadi beta pikir, son ada kerja la be. Bukan son ada kerja sih, daripada beta pamalas, bukan pamalas sih, daripada ke beta mau omong sesuatu, ini kan berawal dari keresahan ju sih. Be mau omong sesuatu yang mengenai tentang cinta, tapi ke ini parah sa kalo beta bahas itu di segmen yang laen begitu. Jadi la be bikin segmen sendiri, jadi ke beta omong tu lebih fokus di situ. Dan itu alasan kenapa beta pake nama bacot. Kenapa sampe nama bacot? Itu su, beta rasa ke unik sa kalo be pake nama bacot begitu. Terus kalo apa sa yang mau dibahas di bacot nantinya, ya su pasti karena dia pung singkatan sendiri adalah Bacarita Cinta Orang Timur. Jadi pasti yang beta akan bahas di situ adalah ini, apa yang terjadi di kalangan anak muda, dalam percintaan anak muda sekarang. Mungkin itu yang nanti be akan lebih banyak bahas. Kayak misalnya, be sonde talalu pintar-pintar dalam hal cinta ju sih, tapi be akan usahakan berbicara bukan hanya dari be pung pengalaman, tapi dari orang lain pung pengalaman, ataupun dari apa yang beta baca bagitu. Entah dari buku, dari artikel, ataupun yang kayak tadi be bilang, dari pengalaman orang, be rasa itu lebih penting ju sih. Karena biasanya pengalaman orang tu pembelajaran yang lebih hidup. Kenapa beta mau buat konten atau podcast tentang bacot ni? Karena be rasa ada podcast-podcast lain dari luar yang dia bahas tentang cinta, tapi dia ke semua cinta tu universal intinya. Tapi beta rasa ke beta ju kapingin buat ini, artinya be bukan ikut-ikutan ju sih, tapi beta ju kapingin omong versinya beta bagitu. Jadi mungkin ini sa untuk sebagai intro atau sebagai perkenalan mengenai beta pung segmen yang baru ini. Selain beta upload nanti di YouTube, yang pasti beta akan kas masuk ini nanti di ini Spotify su pasti. Jadi untuk kawan-kawan dong yang kalo suka, silakan mo dengar di YouTube atau di Spotify, terserah. Dan pada akhirnya beta mau mengucapkan terima kasih untuk kawan-kawan dong yang masih tetap setia untuk mendengarkan sampe ini menit. Sehat selalu untuk semua. God bless.